Swastiastu. Titiang saking kelas 12 MIPA 3, jagi menampilkan musikalisasi puisi sané mamurda Mémé lan Bapa. Tiang mawasta Déwa Gedé Wahyu Saka Wiguna, nomor absen 6. Tiang I Madé Aditya Sundrayana, nomor absen 15. Tiang I Kadé Diandika Arianta, absen 11. Tiang Gusti Ngurah Ridho Satya Pranawa, absen 10. Ngawit. Apa ento paling tegeh, tegeh engkén langit, wantah i bapa. Apa masih ento ané paling kuat, kuat engkén gumi, wantah i mémé. Bapa maraga sang purusa, mémé maraga sang pradana. Purusa lawaning pradana ngardi jagat. Mémé bapa matuang raré. Mémé lan bapa guru rupaka. Ngajahin sahaning idup. Mémé lan bapa wantah ja urip. Mémé niku wantah boga. Bapa niku udara. Bapané kadi langit, méméné kadi pertiwi. Langit lan pertiwi wantah genah kauripan. Urip baan nyilih olih mémé bapa. Bénjangan awak mawali ka mémé, jiwané mawali mulih ka bapa. Suung mawali ka surya. Parama Santi. Om Santi, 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 Om.